Breaking news, my lovely, wonderful people. See what is going on now. No be small thing happen for Senate today o. You sef, you go shock. Sure. Na Obaseki matter dem come bring come Senate. Na dem come dey discuss am say what's going on here. Na so Akpabio, Godwin Akpabio and Oshiomhole, no be small clash o. Dem come dey judge Oshiomhole matter say why Oshiomhole do this, why Oshiomhole do that. Say, eh? Na dem vex, dem turn against one another. Say wetin you dey talk so? The other one say you wan be godfather, na dem shame you. That one say no, no be small matter happen. The thing come serious o. National Assembly come be like say na Oshiomhole and Akpabio na dem come talk about. No be small thing o. You see am so, Obaseki now, na Obaseki come be the center of attention o, because people dey judge the Edo election, say wetin happen? Why boy dey talk say na another person win, no be Senator Monday? Wetin exactly happen? Na Akpabio say abeg no mind Obaseki, Oshiomhole. So Oshiomhole wan do godfather, dem no gree. Na be the wahala, no be small thing o. Things plenty for ground. Dem come dey talk, dey talk. Oshiomhole, if e no happy at all, e say what say you there? How can you tell me that I want to be godfather? No be small. Na there the wahala, so the real fight e come burst for ground. Dem call kasala come burst. On top of say who wan be Senate president, who wan do this? Na so the matter come serious. Everybody come dey look say, ah, ah, na wow, you know. So please don't forget to give us a thumbs up, like us, share, subscribe. Let's get all the details. Godwin Akpabio and Oshiomhole clashes in National Assembly over Obaseki godfatherism. President of the Nigerian Senate, Godwin Akpabio, and the senator representing Edo North Senatorial District, Adams Oshiomhole, clashed on the floor of the Senate on Thursday over issues concerning godfatherism. It all began when Godwin Akpabio accused Oshiomhole of having brought Godwin Obaseki as governor, who, according to him, that's Akpabio, has turned against him, Oshiomhole, and democracy. Oshiomhole, who himself was the former governor of Edo State, responded by telling the Senate president that Obaseki was elected by the people, adding that he only helped him to become governor. The man you brought in as governor, Obaseki, has turned against you and against democracy, Akpabio told Oshiomhole on the floor of the Senate on Thursday. In response, Oshiomhole said, "Just for the record, I didn't bring him in. He was elected, but I supported him just the way you support Governor Udo." Recall that Oshiomhole once called Obaseki the brain and creativity behind his administration in Edo State during his political honeymoon and further anointed him as his successor when the going was good. Obaseki succeeded him in 2016, while Oshiomhole became the national chairman of the ruling All Progressive Congress, APC. However, shortly after Obaseki took over office, their political marriage began to fall apart. Divorce was imminent, and the fights began to show. The cracks on the wall was very, very visible as Oshiomhole wanted to micromanage. Obaseki say dem no dey micromanage grown man. Na e come be the real problem. Akpabio say, we say na this, e cause am for himself. He say because na only, he say na you only take your hand, take gun shoot yourself for leg. And when that kind thing happen, you will live with the consequences of the decision you have made. So those were some of the things that happened, and everybody began to watch, you know, and dem come dey talk to each other. One go talk one, the other will talk her back. The matter come serious. Akpabio say, we say Obaseki don turn against democracy, na you go bring am come. You know say Akpabio na dey loyal. You know say when you get a loyal dog, you no dey shout. Na who dog no dey, na you go dey shout for town say, "Where this dog dey go? Come, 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 come." Many of our politicians, when they are leaving office, they kind of bring people in. If you get what I mean, they kind of bring people in to kind of fill their posts because they don't want to be probed. They don't want the administration to be looked at and what they did and what they did not do. So they are very careful when they bring in people. They want to ensure that that person is representing them, if you get what I mean. So these are some of the things that, you know, Akpabio has accused, you know, Oshiomhole of that. Ah, You did it to yourself. You brought in a man now who, you know, who has turned against you. Oshiomhole come say, well, say, no be me bring her come, the people vote for her. Dem say, Oshiomhole, the people vote for her. The people vote for her. Oshiomhole, she come catch her for face. Because the man wey dey talk, e dey forget wetin he talk. Na him talk that he say, well, say if he sell Benz, if he sell another motor today, na he no wan sell Benz, sell another motor, he wan sell only Benz. We dey watch am, we dey see how the whole political matter dey play out. The truth of it, my people, make una no give up o. This country go better, but we must continue to speak out. Everyone and anyone wey say the country no go good, na dem go see am, na dem go take a carry shame. So everybody now, all hands on deck. We'll continue to speak out to make sure say the fight for the truth in this nation is, you know, is carefully, you know, done. Because no be Obaseki, no be Oshiomhole, no be Ighodalo or, how they call us, Senator Monday, na be saint. Many of the people, they are politicians. At the end of the day, they are fighting for themselves to a large extent. You know, very few people sincerely, truly have the heart of the people. Very few of them want to come in and do all that is needed and necessary, you know, to move this country forward. Very few, very few. Most of them, you know, they no care. Okay? They no dey bother. Most of them, when they come in, wetin they wan do na their self. They no care say wetin happen to another person. You get me now? So na those things, so na don dey happen. Everybody come say, well, say, make we dey look the things well, make we dey see wetin dey happen. So we dey look am now, we dey see everyone. We dey try to understand, we dey try to understand some of these things, and we want, you know, Nigerians to understand say we dey bring you this news so that you go dey informed. If you no dey informed, you go take action wey no dey right. But when you know the right thing, you go begin to rise up. You see am so, begin to rise up and make sure say you do everything wey you supposed to do. You see am so. So it is what it is. Okay, it is what it is. So my people, make we make sure say we dey see, do everything humanly speaking necessary, possible. Okay, to bring this country from where it is to where it ought to be. The most important thing is that if this country, you know, if this country will become better, we all have a part to play. Okay, we all have a part to play. You know, we all have a part to play. Okay, so my people, let's rise up. Obaseki, Oshiomhole, their fight no be today, no be today e start, no be today e go end. Wey dem see for party, they dey greet each other. So no let anybody deceive you. Na money be the fight o. Nobody wan talk come out. Everybody, they know wetin dey o. So leave us a comment, like us, share, subscribe. Click on the notification button so you can get all our latest news. Remember, you have a voice. So we must continue to speak out and ensure that everything is done decently and in order to move us forward. God bless. Bye for now.